Lxir fell-awen, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen i tikkelt nniḍen. Tanemmirt i kunwi i yextaren ahil n Radyu n Tizi Uzzu. Mreḥba yes-wen i tikkelt nniḍen, kunwi i d-yessawḍen akka lawan-agi. D aḥric wis sin n wuḍan n Remḍan, am akken nuɣ tannumi, d aḥric n usmekti, d aḥric n tejmilt. Nextar ass-agi ad d-nawi awal d tajmilt kan akka tamecṭuḥt i yiwen n yisem n ccna n teqbaylit, n ccna n tmurt-nneɣ s umata, yiwen ugeɛmir n ccna-agi n ṣṣenf n cceɛbi. Awal ass-agi ɣef Ccix Lḥesnawi. Ɣef wayagi ad d-ilin yid-neɣ ddeqs inebgawen n lḥerma yid-neɣ s ttawil n tilifun i wass-agi. Neɛreḍ akka ad nuɣal ɣef tudert n Ccix Lḥesnawi, ladɣa ccna-agi n lɣerba, imi isem n Lḥesnawi icudd ɣer lɣerba s umata, lɣerba n wid iruḥen si tmurt-nneɣ, neɣ lɣerba n tmurt n Leqbayel. Ɣef wayagi daɣen ad nesmekti imsefliden d temseflidin n Radyu n Tizi Uzzu d akken arfiq-nneɣ Yasin Ḥawasin ihegga-d yiwet n tedwilt ɣef lɣerba, isem-is Refdeɣ tabalizt, setta wuṭṭunen i yellan deg-s, anda ad d-nawi awal ɣef umezruy n lɣerba, d l'immigration n tmurt-nneɣ, neɣ l'immigration n tmurt n Leqbayel s umata. D timliliyin yexdem d professeur anthropologue et sociologue Kamal Chachwa, d-yawin awal ɣef l'immigration mbeɛd iseggasen 1900, qbel 1900, mbeɛd 1900, yeɛni tudert n win yunagen, n uɣrib di lɣerba, jjiḥ, lɣerba ɣef tmurt, yeɛni ayen i d-tewwi lɣerba ɣef tmurt n Leqbayel, akked l'immigration-agi n tura, tagi n tura, mi ddeqs n lɣaci i mazal ttunagen ɣer lɣerba. Imi d awal ɣef lɣerba, yeɛni ad nruḥ ɣer l'ambassadeur, yeɛni win i yecnan lɣerba akken ilaq. D awal ɣef Ccix Lḥesnawi. Asiwel amezwaru i wass-agi, ad nruḥ ad nsiwel i Mass Muḥemmed Ɛemran, netta i yellan d yiwen uɛeggal n l'association Ccix Lḥesnawi, d ccix dagi, neɣ d aselmad di tesdawit n Mulud Mɛemmri. Ad nawi akka awal s tewzel ɣef tudert, yeɛni, n Ccix Lḥesnawi, anda i iɛac. Ad nesmekti daɣen d akken Muḥemmed Ɛemran, d netta i yellan yeṭṭef yiwen n le groupe di ttawil-agi n Facebook, les réseaux sociaux, isem-is Les Amis n Ccix Lḥesnawi, neɣ Imdukal n Ccix Lḥesnawi. Netta i ixeddmen ddeqs n les recherches. Ad nawi akk awal yid-s. Mass Ɛemran Muḥemmed, lɛeslama-inek ma yella tselleḍ-iyi-d, u ṣaḥa lefṭur-ik, ṣaḥa Remḍan-ik. Allah yesselmek, mselxir fell-awen, ṣaḥit a Mehdi. Ça va, Ccix Muḥemmed, amek i tettiliḍ? Ah, ça va, ça va. Aql-aɣ am nekni akk am medden, aql-aɣ deg uxxam daya. Ad k-id-yewwi lḥal. Ad k-id-yewwi lḥal fell-aɣ. D ayagi kan i yellan gar ifassen-nneɣ, ha? Akka i yella. Akka i yella lḥal. Mass Ɛemran, d tajmilt i Ccix Lḥesnawi, ad k-yenɛem Rebbi s lxir. Tanemmirt imi d-terriḍ ɣef leɛraḍa-nneɣ. Ukan asteqsi ahat amezwaru, Ccix Lḥesnawi, ma d-nader akka Ccix Lḥesnawi, d anwa-t Ccix Lḥesnawi? Bla ccek lɣaci akk ssnen Ccix Lḥesnawi, mais ukan ad nexdem akka ciṭaḥ n ubruy, une petite biographie akka, d tameẓyant kan akka s lemɣawla, ɣef Ccix Lḥesnawi, anda i ilul, amek armi i d-yufa iman-is di Lezzayer Tamaneɣt, umbeɛd di tmurt n Fransa, s lemɣawla kan akka, une petite biographie. Yerbeḥ. Yak, zemreɣ ad d-iniɣ, Ccix Lḥesnawi ilul le 22 juillet 1910 di Teɛzibt deg Iḥesnawen, dagi di la commune Tizi Uzzu. Donc, asmi yella meẓẓiy, temmut temɣart n yemma-s, akkagi ur yettaweḍ ara 6 snin di leɛmer-is. Baba-s iruḥ ɣer la guerre mondiale, il était mobilisé, yeqqim-d weḥd-s dinna di taddart, akka yettlawaḥ akk meskin. Donc, asmi d-yuɣal baba-s, yuɣal imerka-t ar Temɛemmert, di Buɛaṣem, côté Bni Zmenzar, iruḥ ar Sat Lḥaǧ, et cetera. Imir-nni di teswiɛt-nni, yuɣal mbeɛd baba-s mi d-iffeɣ si lɛesker, ixeddem di Lezzayer. Ihi yettruḥu dinna ɣur-s iẓerr-it, en même temps iẓerr, yettruḥu iẓerr la famille n yemma-s, xwali-s. Ar xwali-s. Axaṭer yemma-s n Ccix Lḥesnawi syin i d-tusa. Akka, yella ixeddem dagi di Tizi Uzzu, waqila nnan-d ixeddem comme cuisinier, d cuisinier. U yettɣenna akkagi cwiya dagi Tizi Uzzu. À l'époque, ulac akk les instruments-agi, mandole, et cetera. S ubidun kan akkagi ixeddmen timeɣriwin. Vers la fin des années 20, iruḥ ar Lezzayer. Dinna yuɣal yettɣenni cwiya, ixeddem, en même temps yettɣenni, dinna akk i yessen Lḥaǧ Mrizaq, d ameddakel-is mliḥ, ixeddem Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa, et cetera. Yettekka di l'orchestre, d'ailleurs, n Ccix Lɛenqa. Akka i d-qqaren, wallah, ma zemreɣ ad Safi, annect-agi n'est pas confirmé, a Mass Ɛemran. Kina ɣur-i, ur ẓriɣ ara. Akka qqaren-d, donc, gar 1936 akked 1938, c'est-à-dire pas avant, pas après. Mačči uqbel, mbeɛd, mačči. Mačči uqbel, mačči mbeɛd. Voilà. Iruḥ ar Fransa, netta imir-nni yebɣa ad ixdem les disques, yebɣa ad yenregistrer, parce que ulac ttawil dagi lweqt-nni. Mi yewweḍ ar Fransa, ixeddem ɛla kulli ḥal toujours, ixeddem di restaurant ar Muḥ Akli. Ẓer ma tesleḍ, c'est un ancien chanteur, d argaz n Faṭma Zuhra, une chanteuse aussi. Dɣa din i découvrir belli yettɣenni. Akka tagi yessers un mandoline-ines, neɣ d abanjo-ines, Muḥ Akli-agi, yeṭṭef-it-id Lḥesnawi, yesdendir akken, dɣa tameṭṭut-is, d'ailleurs, iḥekku-tt-id tagi Kamal Ḥemmadi, dɣa tameṭṭut-is Faṭma Zuhra-agi, tenna-as atan cuisinier-agi, neɣ yessen ad iɣenni, kun tettawiḍ akk yid-s, neɣ ad yettɣenni dagi di lqahwa. Dɣa il a commencé akkagi, yuɣal akka yettɣenni dinna lweqt-nni, akken teẓriḍ ulac les fêtes-agi di les grandes salles, neɣ acu-t. Iɣennayen-nneɣ ttɣennin kan di lqahwi, c'est tout. Neɣ timeɣriwin akka privé. Ulac les scènes à l'époque. Ah, ulac, ulac, ulac. Illa netta, mbeɛd ciṭṭaḥ akka yella Sliman Ɛazem, Zerruq Ɛlawa, wigi akk d imezwura, les chanteurs de l'immigration. Wigi, c'est les années, la fin des années 30, début des années 40. Pendant la guerre mondiale, wwin-t lḥebs les Allemands, il a été mobilisé, wwin-t ar dinna travaux d'intérêt commun, neɣ ẓriɣ ara. Travaux d'intérêt général. D'intérêt général, ṣaḥit a Mehdi. Mbeɛd, en 45, yeffeɣ-d, di tmeɣriwin akk i iḍerrun, les défilés akk n Fransa, din i yessen tameṭṭut-is, tin i yuɣalen d tameṭṭut-is, Denise. Denise. Denise, après, ils se sont mariés en 1948. D'ailleurs, tḥekku-d nettat avec akken fierté, tenna-k lukan mačči d nekkini, Ccix Lḥesnawi yettmarkar iman-is di la SACEM. Tili lweqt-nni ulac les droits d'auteur, ulac. Tili izerfan-is akk ad s-ruḥen. Ah, ruḥen. Ad d-ixdem kra les disques, les 78 tours, mbeɛd les 45 tours. Titre, asmi s-qqaren tura, à ses frais, quoi. Donc, à titre d'auteur, akken i s-neqqar. À titre d'auteur, ruḥ i lmwak. Mbeɛd, yawi lqahwi, ttznuzun-ten dinna, ttakan-as-d lḥeqq-is. Mbeɛd ttɣennin di lqahwi-agi. Donc, à partir de 1947, din i commencé, il a déclaré ses œuvres. Donc, imir-nni yella yettɛici di Paris, armi d vers 73, iruḥ ar Nice. La Côte d'Azur, hein. Côte d'Azur, yezdeɣ dinna. Mbeɛd yeqqim daɣen dinna, armi d 1989, iruḥ ar l'île de la Réunion, anda yeqqim d asmi yemmut, anda yekfa ussan-is. Voilà, le 9 juillet 2002. Alors, dagi zemreɣ ad d-iniɣ, xali d-iheddren ɣef gah tiẓran, et cetera. Llan xilla kan les personnalités i iruḥen ɣur-s. Ma tecfam en 2000, neɣ la fin des années 2009, 1999, teffeɣ-d dagi la rumeur dɣa di la Maison de la Culture-agi Tizi Uzzu, belli yemmut Ccix Lḥesnawi. Akka i yella lḥal, akka. Voilà. Yiwen uchanteur maḍi i tt-id-yessufɣen, mais on va pas dire son nom, maɛlic. Akka. Mbeɛd Mhenna Meḥfufi-agi, yuɣal ad t-yettḥewwis. Yeɛni, a Ccix, Monsieur Amrane, yeɛni, la nature elle a horreur du vide. Des fois, ma ifat bnadem iɣab, aṭas, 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 ladɣa. Exactement. Même di tallit-agi deg i d-neggra, i bɣiɣ ad k-d-iniɣ, même di les temps récents-agi, aṭas, aṭas, malheureusement, aṭas n lexbarat ur nṣeḥḥa ara, aṭas, aṭas, surtout akked les réseaux sociaux, ouais. Akked les réseaux sociaux, akked tura akkagi di coronavirus-agi, Allah yesseṛ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mbeɛd, en 2000, yufa-t Mhenna Meḥfufi. Yeɛni, il a eu beaucoup de problèmes, yuɣal yufa-t. Iruḥ ar ɣur-s trois fois. La quatrième fois, iruḥ asmi yemmut. Asmi yemmut, iruḥ ar lǧanaza. Après, juste après, iruḥ yiwen Abdelli. C'est un chanteur, di ssan-agi n Delles. Ttɣenni s teqbaylit, ɛla kulli ḥal. Iruḥ ar ɣur-s, yufa-t-id ula d netta. En 2001, quelques, mais à peine une année uqbel ad yemmet Ccix Lḥesnawi, truḥ ar ɣur-s Bahǧa Rḥal. Bahǧa Rḥal, justement. Bahǧa Rḥal, ẓriɣ amek teḍra l'histoire-agi, neɣ? Ɛerḍen-tt-id l'université n Saint-Denis. Saint-Denis de la Réunion. De la Réunion, xaṭer ila Saint-Denis di Paris, bac ad ɣ-ḍefren. La, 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 semḥ-iyi, semḥ-iyi. Voilà. Tesɛiḍ lḥeqq, tesɛiḍ lḥeqq. Mbeɛd, ɛerḍen-tt-id ar dinna. Alors, argaz-is, argaz Mhenna Meḥfufi-agi, en même temps, c'est un musicien-ines. D'ailleurs, yusa-d ass-nni ar Tizi Uzzu. Yusa-d, yusa-d. Dɣa yenna-yas a weddi, Ccix Lḥesnawi dagi i yezdeɣ. Il avait la nouvelle. Dɣa truḥ, mi texdem la conférence de presse, la veille de sa représentation di l'université-agi de Saint-Denis, aten-asen les journalistes-nni, ma tzemrem ara ad d-tḍebbrem numéro de téléphone. Yeɛni tger tiɣri, tger tiɣri i wakken ad tt-ɛawnen ad d-afen Ccix Lḥesnawi. Exact. Umbeɛd, azekka-nni yeffeɣ-d di le journal. Marka-d dinna, Bahǧa Reḥḥal cherche désespérément Ccix Lḥesnawi. Yufa-d yiwen d ameddakel-is n Ccix Lḥesnawi dinna, c'est un médecin, d aqbayli dɣa. Akka. Iruḥ ar ɣur-s, yenna-as, voilà, yenna-as ad d-truḥ azekka-ines, ma tɣenna kan ad d-tas azekka-ines. Azekka-ines truḥ, effectivement, truḥ, et cetera. Atan tella la vidéo-nni sur YouTube, sur Facebook, et cetera. Mbeɛd, ruḥ lweqt, iɛedda lweqt. En 2018, mi tusa-d ar dagi, elle a présenté son livre dagi di café littéraire dagi di Boulevard Stiti. Mbeɛd, ẓriɣ-tt nekkini, j'ai acheté le livre-nni, et cetera, me l'a dédicacé, dɣa tenna-yi-d, tenna-k, est-ce que ce serait possible, yiwwas ad d-nuɣal, ad nẓur tamurt n Ccix Lḥesnawi, nekk bɣiɣ ad ẓreɣ anda i d-yekker, les endroits anda i composé les premières chansons, et cetera. Nniɣ-as d ayen isehlen. Dernièrement, vers le mois de novembre, nitni aql-i ad d-aseɣ en décembre. Est-ce que vous pouvez m'organiser ça ? Nekki, j'étais en contact avec, sur Messenger, mačči, yeɛni, voilà. Donc, ruḥeɣ, ssawleɣ-asen i imeddukal-iw n l'association Ccix Lḥesnawi, ssawleɣ-as i Si Saïd Imarizan, i Lḥusin Seddiqi, qui est neveu de Ccix Lḥesnawi, en même temps, il fait partie, c'est le trésorier de l'association. Nennejmaɛ, évidemment, bon, c'est bon. Nruḥ ɣer la directrice de la culture, elle a sauté sur l'occasion, iɛǧeb-itt lḥal. Dɣa atan twalaḍ, d keččini i yanimin ass-nni. Eh ben, nerra yiwet tejmilt, yeɛni, s wazal-is i Ccix Lḥesnawi. Mass Ɛemran, ukan ad d-nuɣal tura ɣer leqdic i txedmeḍ keččini, ladɣa d aɛeggal di l'association-agi Ccix Lḥesnawi, akked le groupe-agi, les amis de Ccix Lḥesnawi, neɣ imeddukal n Ccix Lḥesnawi. Yeɛni, d kenwi i yellan, yeɛni, d ssebba tufam-d ddeqs n tezlatin, u ahat c'est des versions ur yettwassnen ara aṭas, mebɣir les versions yessekles Ccix Lḥesnawi. Swaswa, swaswa. Ṣaḥit. Donc, nekk ad d-hedreɣ ɣef le groupe-agi-inu, les amis de Ccix Lḥesnawi. Ad k-ǧǧeɣ ciṭṭaḥ, akked ma tessawleḍ-as, bien sûr, ddeqs inebgawen ara yilin akken. Saïd Imarizan, Saïd Imarizan, ad k-d-ihder ɣef l'association, puisque netta i le président. Txedmem ciṭṭaḥ les recherches, tufiḍ-d acḥal n tezlatin yeɣna Ccix Lḥesnawi, melmi? La, la, nekkini, ma ak-d-iniɣ akka di lhedra, ad k-d-fkeɣ la source-inu. Akka. Tura, d'après le livre n Mhenna Meḥfufi. Isem-is Ccix Lḥesnawi, chanteur algérien, libertaire et moralisateur. Yessufeɣ-it-id Ibis Press 2018. Ah, 2008, semḥ-iyi. I t-id-yessufeɣ. Daxel-nni, il a fait ses recherches, netta iruḥ à la SACEM di Paris, et cetera. Fkan-as-d akk les déclarations i yexdem à la SACEM. Yeɛni tizlatin akk, yeɛni tizlatin akk i yedéclaré. I yedéclaré. La tiga yedéclaré ara, la tiga i yettɣennan plusieurs versions, tura ad d-uɣaleɣ ɣer din, ma nesɛa lweqt. S tewzel kan akka. Ah, s tewzel. Dinna, il a déclaré exactement 37, 37 leɣnat s teqbaylit, u 37 leɣnat s taɛrabt. Xalli yettwassen ara beɛda tigani taɛrabt. Madam ad d-iniɣ akkagi 37 s taɛrabt, 37 s teqbaylit, llant kra en plusieurs versions. Par exemple, ad teṭṭfeḍ Maison Blanche. Maison Blanche. Ad tḥesbeḍ deux versions. Tella tis tlata-nni, ur tt-id-ḥsiben ara. Ad teṭṭfeḍ Cekra Tiqbayliyin, deux versions. Ad teṭṭfeḍ Ijaḥ Ṛṛayes, deux versions. Tfehmeḍ amek? Dinna ḥesben-t-id akk d, ladɣa Faḍma, Faḍma daɣen, justement. Arǧu kan Faḍma, tura d-wala ɣur-s. D'accord. Alors, netta, Istixbar, par exemple, s taɛrabt, iḥseb comme une œuvre. D'accord. Tamam. Bac akken ad tessiwḍeḍ leḥsab, nekkini dagi, tiga teqbaylit, avec tous les enregistrements i d-ufiɣ, nekkini, je suis arrivé à 40. 40. À 40, yeɛni version, mačči yeɛni différentes akk. Ula taḥed s teqbaylit, ad d-iniɣ, Une petite dizaine balak, entre 6 et 10, jamais ẓriɣ-tt. Par exemple, yiwet yeqqar-as Cabḥa, yiwet akka, ur ẓriɣ ara jamais sileɣ-as-tt. Ur ẓriɣ ara est-ce qu'on peut les retrouver un jour. Non, on va pas les retrouver, ur neẓri ara. Tura ad k-d-iniɣ ɣef tigad-agi teqqareḍ keččini, ur d-sɛin ara, ur d-yeffiɣen ara di le commerce. Timezwura, amek i d-teffɣent tmezwura-agi? Livre-agi n Meḥfufi, yessedda-d deg-s un CD. Akka, le CD-nni, c'est un enregistrement di tmeɣra. Tameɣra-agi, qqaren-d belli d tameɣra yesseḍher Dda Muḥend Muḥemdi, Dda Ferḥat Muḥemdi, di Paris, iɣenna-d dinna Ccix Lḥesnawi, iɣenna-d yiwet, s taɛrabt, isem-is Yetbeddel Zzman. Tinna s taɛrabt, c'est l'hymne à l'indépendance. Iɣenna-d daɣen tiyaḍ avec d'autres versions. Am tinna Arwaḥ, arwaḥ, waḥed sebɛa neɣ ma tmanya les couplets. Qui est différente, mačči temxalaf akked tagi yellan deg uḍebsi. Akka. Mbeɛd, ad nezger akka ciṭṭaḥ lweqt, armi d ǧuhat n 2008. Tella yiwet, c'est une Algérienne, tella di Fransa. Txeddem la recherche que sur la culture, sur l'apport de la culture de l'immigration en France. Elle a fait une compilation de trois CD, c'est elle qui a produit ça. Alors, tessexdem akk di les archives n Pathé Marconi, tufa-d au moins snat-agi, yiwet Maison Blanche-nni, la troisième version, akked tagi i d-fkiɣ ass-agi, a Faḍma, réellement, c'est le premier enregistrement, mais enfin, on va dire que c'est la deuxième version. Tufa-t di les archives n Pathé, yiwet deg-sent, tessedda-tt-id di la compilation-agi. La compilation-agi, llan xilla, il y a trois CD. Le premier CD, la première génération, l'immigration, mbeɛd la deuxième, la troisième. Yeɛni tferq-iten d iḥricen. C'est-à-dire, ad tafeḍ Slimane Azem, ad tafeḍ Salim Lhellali, ad tafeḍ Blanc Blanc, ad tafeḍ Deḥma Lḥerraci, ad tafeḍ Saleḥ Saɛdawi, Ḥyaten, fehmeḍ, llan akk les chanteurs de l'immigration. Donc, ha-t-a à peu près, ansi d-wwiɣ nekkini les versions i teqqareḍ qui sont inédites, qui ne sont pas vendues di le commerce. Ur nezzit ara, même di la RTA, la chaîne 2, tesɛan ara. Eh ben, xaṭer il les a pas. Tanemmirt tameqqrant, Mass Ɛumran, kečč i d-yellan yid-neɣ. Tanemmirt ɣef tnagiyin-agi, ɣef, mazal ahat ad ɣ-ttunefkent tegnatin i wakken ad nuɣal ahat s telqey ɣef umecwar akk n Ccix Lḥesnawi akked tezlatin ahat ur yettwassnen ara s waṭas. Tanemmirt tameqqrant i keččini i iqeblen leɛraḍa-nneɣ, a Mass Ɛumran. Ar tikkelt nniḍen di lehna Rebbi, ruḥ di lehna. Ṣaḥit a Mehdi, bqa ɛla xir. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Tenɣiḍ-iyi, tezliḍ-iyi, tmaḥeḍ-iyi a Faḍma s ddmeɛ ḥkuɣ. Tenɣiḍ-iyi, tezliḍ-iyi, tmaḥeḍ-iyi a Faḍma fell-am cennuɣ. Ḥemmleɣ-kem, ɛecqeɣ-kem, mḥebba-m tesɛa iẓuran deg wul-iw tuɣ. Ḥemmleɣ-kem, ɛecqeɣ-kem, mḥebba-m tesɛa iẓuran deg wul-iw tuɣ. Ɛawzeɣ uḍan, ttruɣ i yitran, ɛawzeɣ uḍan, ttruɣ i yitran. Am umebur deg zenqan di derwict rennuɣ. Am umebur deg zenqan di derwict rennuɣ. Tenɣiḍ-iyi, tezliḍ-iyi, tmaḥeḍ-iyi a Faḍma s ddmeɛ ḥkuɣ. Tenɣiḍ-iyi, tezliḍ-iyi, tmaḥeḍ-iyi a Faḍma fell-am cennuɣ. Ttarguɣ-kem tasa-w tegzem, Deg wusu-s neqlabeɣ mi d-ukiɣ ruɣ. Ttarguɣ-kem tasa-w tegzem. Deg wusu-s neqlabeɣ mi d-ukiɣ ruɣ. Ṣaɛbi waṭṭan, idammen-iw rɣan. Ṣaɛbi waṭṭan, idammen-iw rɣan. Ḥaca kemm i d ṭṭbib-iw yis-m ara ḥluɣ. Ḥaca kemm i d ṭṭbib-iw yis-m ara ḥluɣ. Tenɣiḍ-iyi, tezliḍ-iyi. Faḍma, d yiwet la version, leɛmer d-teffiɣ tezlit-agi, teffeɣ-d Faḍma, meɛna la version-agi, nnan-d, yezmer inak Mass Ɛemran, d yiwet, d ahat d la première version, neɣ d asekles amezwaru n tezlit-agi n Faḍma. Mazal-aɣ yid-wen di tejmilt-agi n Ccix Lḥesnawi, ad nruḥ ɣer Taɛzibt, ad nruḥ ɣer gma-s n Ccix Lḥesnawi, Si Rezqi Xelwaṭ, lɛeslama-inek ma tesleḍ-iyi-d. Allah yesselmek, merḥba yes-k, je suis bien content de me revoir. Ɛeslama-inek a Si Rezqi. Ṣaḥa lefṭur-ik, ṣaḥa Remḍan-ik. Ncallah bxir i telliḍ, ama d kečč, ama d tawacult-ik. Tanemmirt, d kunwi, tanemmirt fell-awen ukli. Am yellan din, am win d-isellen di la radio. Tanemmirt, a Si Rezqi. Si Rezqi, d awal kan akka, ass-agi, ahat d axfifan kan ɣef Ccix Lḥesnawi, yuklal akk tijmilin i nezmer ad nexdem. Ahat asteqsi-inu amezwaru, a Si Rezqi, kečč yellan d gma-s, melmi, amek i tessneḍ, amek mi yella yakken dinna deg uxxam, amek i d-tɛacem di temẓi, melmi i t-teẓriḍ i tikkelt taneggarut, ahat d wagi, d wigi akk i d isteqsiyen i bɣan ad ẓren medden. Kima d-nniɣ, aseqsi d-nniɣ, kima gma-agi, asmi iruḥ si tmurt, teǧǧa-yi ɛamayen di leɛmer-iw. Donc ur d-tecfiḍ ara aṭas akka fell-as. Ur d-cfiɣ ara fell-as aṭas, cfiɣ-d après 47 ans. 47, 38. 38, tewwi temɣart n gma ɣer Lezzayer. Axaṭer yella yezdeɣ Lezzayer netta yezweǧ. Dinna, ixeddem akked Lḥaǧ Mḥemmed Lɛuqa, ixeddem kullec. Tewwi temɣart n gma, tecfiḍ ara mliḥ mliḥ. Netta yezweǧ akked tmeṭṭut tabeskrit. Mbeɛd, temɣart n gma, ad teǧǧ weltma, ad teqqim dagi, weltma tamecṭuḥt. Ad teqqim dinna di Lezzayer, deg wass-n, yemma tenna-as, "Kkset ɣer taqcict-agi, kkset ɣer arrac-agi, lliɣ nekkini, xuya d amjahed, Allah yerḥmu, Saɛid." Tenna-as, "Xtir, a wi Ɛli neɣ a wi Urezqi, ma d taqcict, kkset ɣer." Si imir, yuɣal, il est pas bien content, yebɣa taqcict-nni, taqcict-nni yugi yemma. Aql-i di tmurt, dagi di tmurt, ma yexdem, netta iruḥ dagi vers 30, 28, 29 i iruḥ syagi. Asmi yemmut Muɛammar Bafi iruḥ. Yella yeqqar di temɛemmert, di temɛemmert. Yeɣra Leqran netta, yeɣra, yeɣra. Yeɣra di temɛemmert. Yeɣra di Iɛawsen, di Buɛasen, yeɣra deg wakal aberkan. Netta d temẓi-nsen, tamẓi, yettabaɛ kan la jeunesse. Yettabaɛ la jeunesse, même ccix, yeɣra di Buɛasen, yeẓra, yenna-as, il vaut mieux, yettruḥu, mačči d Leqran, mačči d lluɣa. Lluɣa d snitra. Xaṭer ixeddem lbidun-nni zik, 5 litres n zik. Ṭumubil. Lbidun-nni 5 litres. Ini ixdem-itt snitra, yesteqsa akk imeddukal-is dinna. Ini-aneɣ-d Mass Ɛemran d akken ixdem, mi yewweḍ ɣer Lezzayer tamaneɣt, ixdem d akuizini. Neɣ akuizini. Neɣ di tmurt n Fransa, suref-iyi. Imi iruḥ ɣer Lezzayer tamaneɣt, a Si Rezqi, teqqimem akka en contact, tellam, yeɛni tawacult tella tẓerr-it? Non, c'est s axxam, nekkini ttiniɣ, qqareɣ. Donc, deg mi yeffeɣ, donc, d leɛmer yuɣal-d ar taddart? Ah, jamais. Umbeɛd, syin akin si Lezzayer tamaneɣt, ṣafi, syin akan i iruḥ ɣer tmurt n Fransa, asmi i yunag. Si Lezzayer i iruḥ ɣer tmurt n Fransa. Tmurt n Fransa, iruḥ ɣer tmurt n Fransa, yekkat snitra, yettqeṣṣir di lqahwi. Yettqeṣṣir di lqahwi, yettekkat snitra, yerbeḥ aɣrum-is. Après, yuɣal, yella cwiya. Même di Lezzayer, ixdem akked Lḥaǧ Mḥemmed Lɛuqa. Di Lezzayer. Même d Lḥaǧ Mḥemmed. Yettekka di l'orchestre n Ccix Mḥemmed, eh? Ih, kan, amaggus. Lḥaǧ Muḥemmed Mrizeq. Lḥaǧ Mrizeq, ih, fell-as neɛfu Rebbi. Netta, après, yeɣni cceɛbi, asmi cceɛbi, awah, Lḥaǧ Muḥemmed. Yexdem tameɣra Lḥaǧ Muḥemmed, lewqat ixeddem timeɣriwin. Ihi. Iddu d agudus, yettqsi agudus. Ihi. Asmi Muḥemmed iruḥ ad yesteɛfu, ihi, nnan-as, ay aqcic amecṭuḥ, keččini, ɣenni-aneɣ. Ihi. Iɣenni-as Lḥesnawi. Iɣenni-as lɣaci-nni, Lḥesnawi i yeɛǧben lɣaci. Yuɣal d Lḥaǧ Muḥemmed, imi txaṭ yeqqim d weltma tamɣart. Donc, ahat ass-nni i s-tettunefk tegnit i tikkelt tamezwarut i wakken ad d-yecnu zdat medden. Ih. Wala, yecna, yenna-as Lḥaǧ Muḥemmed, ah, ya Si Muḥ, wali amkan-iw. Ah, ya, ma ɣennaɣ cceɛbi, almi tezmer tmeṭṭut. Ur yettɣenni ara cceɛbi, yettɣenni s taɛrabt, yeɣna taɛrabt mliḥ. Yeɣna taqbaylit, yeɣna taɛrabt. Ma ssineɣ ara acu ixdem. Nekkini asmi iruḥ si tmurt, yeǧǧa-yi-d ɛamayen di leɛmer, ma tensin. Nekkini dɣa 29, netta iruḥ am 33. Umbeɛd, a Si Rezqi, yeɛni, mi yella d lḥi, mi yella di tmurt n Fransa, neɣ mi iruḥ ɣer La Réunion, yeɛni, tellam tettemsawalem, neɣ leɛmir i thedreḍ yid-s? Nekkini ruḥeɣ ɣer Fransa, ruḥeɣ ɣer Fransa. Ihi, temlaleḍ dinna di tmurt n Fransa, neɣ leɛmir? Imir-a, gma, Allah yerḥmu, amjahed-agi. Yenna-d, yeṭṭef-it cwiṭ ar zeɛma di gma-s, yexdem-as taxxamt, yexdem-as kullec. Ihi. Mbeɛd uɣalen s Pacha akken yekta d gma difficulté. Iḥewwes gma t-id-yawi, yenna-as, "Ruḥ, yenna-as, twerɛeḍ." Gma-agi d argaz, iḥemmel ara annay. Ha, yuɣal yettaxer-as. Netta asmi iruḥ, kan yiwet tikkelt. Ruḥeɣ, yiwet tikkelt. Yiwet tikkelt kan. Yiwet tikkelt ruḥeɣ, asmi, yernu, nekkini ẓriɣ j'étais jeune, zemneɣ. Ruḥeɣ, nniɣ-as, nniɣ-as, a gma, mačči, ucab ad k-ẓreɣ kečč d gma. Ah, il m'a dit un mot qui me plaît pas, nniɣ-as, ɣer Bxaṛ, seg wasmi yettaxer-as. La vérité, taxer-as. Donc, ur yebɣi ara yakk, yeɛni, ad d-immekti tamurt, ur yebɣi ara yakk ad yili, ad iɛawed ad iḥyu ahat lǧerḥ n tmurt. Deg mi yeffeɣ kan, akken qqaren wat zik, tuffɣa-nni uberriq. Deg mi yeffeɣ, akka d-nniɣ, akka, seg wasmi yeffeɣ sinna. Yernu tamɣart n gma texdem. Akken yeɣḍa. Tamɣart n gma, xaṭer mesxer, tusgerwet. Imi, tenna temɣart n gma. Ma jamais nniɣ-as ḥaǧa, wi tameṭṭut d arbib-is, ma jamais xedmeɣ-as lemmal. Ini ḥala Rebbi i iɛelmen. Akka tura, yeɛni, d yiwet n tegnit i wakken daɣen lɣaci daɣen ahat ad ẓren belli ayen yenfan Ccix Lḥesnawi, yeɛni, d yiwet n tnagit s wazal-is, mačči d, yeɛni, d amennuɣ deg uxxam neɣ d lḥaǧa nniḍen. Tuddist-a, d acu yellan, ẓriɣ acu yellan, acu yellan derrière. Tawacult xaṭi. Tawacult xaṭi. Xaṭi, kun tewjid, la twacult. Kun tawacult, tuqa mara, yettmari Ccix Lḥesnawi d Aḥesnawi. Ad yerr Ccix, jdud, ḥaǧa, ma yekun ikerh tamurt-is. Iḥemmel tamurt-is. Yecna ɣef tmurt, yecna ɣef tegrawla, yecna yetbeddel zzman ɣef tmunent n tmurt-nneɣ, ɣef tegrawla. Donc, kif nniɣ ṣṣeḥ. Yerna yiwet n leɣna, peut-être tinna. Tinna Faḍma. Ehe. Yemma-s Faḍma, meɛna tella yiwet n Faḍma di taddart-nneɣ. Ehe. Mechuṛet. Ehe. Tezweǧ-d ar taddart-nneɣ. Ehe. Yuɣ-itt yiwen, tezweǧ ar taddart-nneɣ. Meẓẓiyet, netta meẓẓiy, yemken iɛceq deg-s. Yemken. Donc, yezmer ad yili d tagi. Yezmer ad yili, yezmer d tagi i d ssebba. Faḍma, Faḍma, yemma-s Faḍma, isem-is. Yemma-s Faḍma. Et comme par hasard, ula, yeɛni, d tameṭṭut-agi i d-tenniḍ, yeɛni, ula d nettat tesɛa isem n Faḍma. Faḍma. Tura ur ẓriɣ ma d tin neɣ d tagi. Yeɛni ad iqqim akka d asteqsi ahat i lebda. Yeɛni, ccɣel-agi. Tura d-nniɣ ur ẓriɣ ma f yemma-s, ma f teqcict-agi. Tella teqcict-agi, mechuṛet, elle est très, très belle. Ini meẓẓi, am meẓẓi, am, yeɛni d tanudda-s, d tanudda-s. Am yuzzer dinna, am akken iɛceq deg-s, iɣenna. Iɣenna tagi. Tanemmirt tameqqrant, a Si Rezqi, keččini i ɣ-d-yefkan tinagiyin-agi. Ncallah, ad tili ahat tegnit nniḍen sya ar zdat, i wakken ad d-nawi ahat awal s telqey meqqren ɣef Ccix Lḥesnawi. Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Si Rezqi, s teɣzi n leɛmer-ik ula d keččini. Ad nettsellim fell-ak, ad nettsellim akk ɣef twacult Xelwaṭ, tawacult n Ccix Lḥesnawi, ama d wid meqqren, ama d imeẓyanen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-inek imi d-terriḍ ɣef usteqsi-nneɣ, ɣef usiwel-nneɣ si Radio Tizi Uzzu. Ruḥ di lehna-k a Si Rezqi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D 11:33 dqayeq ɣef lmujin n Radio Tizi Uzzu. D awal i yettkemmilen tajmilt d usmekti n Ccix Lḥesnawi deg uḥric-agi wis sin n tedwilt-nneɣ deg wuḍan n Remḍan. Ccix Lḥesnawi yecna s teqbaylit, yecna s taɛrabt n Lezzayer, s dderǧa n tmurt-nneɣ. Isental n ccna-ines d lɣerba, d tayri, s yiwen n wudem ahat ixulfen lmusiqa neɣ aẓawan n lweqt-nni. Yewweḍ almi i d-ixleq yiwen n lestil yines, yiwen n ṭṭbeɛ n lmusiqa-agi n cceɛbi, d Ccix Lḥesnawi. Gar wid ahat i iḥemmlen Ccix Lḥesnawi d ifennanen-nneɣ i irefden, yeɛni, ṣṣut n Ccix Lḥesnawi, mi yella d lḥi neɣ ar tura. Yella yid-neɣ ass-agi s lferḥ d ameqqran, Ccix Ṣaleḥ Mɛemmer, lɛeslama-inek ma tesleḍ-iyi-d. Azul a Lmehdi, ɛeslama-inek. Lɛeslama Ccix, ṣaḥa lefṭur-ik, ṣaḥa Remḍan-ik, Remḍan n twacult-ik. Ṣaḥa Remḍan-ik, ṣaḥa lefṭur-ik, ṣaḥa i wigad i yellan din akked-k di la radio. Lɛeslama-inek a Ccix Ṣaleḥ. Lɛeslama-inek, tanemmirt imi d-terriḍ ɣef leɛraḍa-nneɣ. Ccix Ṣaleḥ, d tajmilt ass-agi ɣef Ccix Lḥesnawi. Keččini, nezmir, ma ad d-nader Ccix Ṣaleḥ Mɛemmer, yezga nettader-d Ccix Lḥesnawi. Ccix Lḥesnawi, a Ccix Ṣaleḥ, keččini ahat 50 iseggasen ayagi mi tecnuḍ Lḥesnawi, ami yeqqen yisem-ik ɣer Ccix Lḥesnawi. Ukan ad k-d-iniɣ, d anwa-t Ccix Lḥesnawi, ɛla ḥsab-ik keččini a Ccix Ṣaleḥ, u d acu umekkan i yesɛa di ccna n tmurt-nneɣ s umata, di ccna n teqbaylit, ula dɣa di ccna n ṣṣenf-agi n cceɛbi? Tura, Ccix Lḥesnawi, nekkini bdiɣ-t la fin des années 60, en 1969-70. Alors, Ccix Lḥesnawi d tigejdit. D agerruj, d agerruj n tmurt n Lezzayer. Yeɛni, nekkini, win i yecban, ḥemmleɣ akk ifennanen, mais mi ara sleɣ Ccix Lḥesnawi, qqareɣ-as, est-ce que ce bonhomme existe neɣ il n'existe pas? Amek i yexdem lmusiqa? D acu n ṣṣut i s-yefka Sidi Rebbi? D acu n lqaṭi i yexdem yerna ur yeɣri ara lmusiqa, yeḥfeḍ kan akka? D tameẓẓuɣt-nni kan. Tameẓẓuɣt kan, l'oreille musicale, yerna am akken i d-teqqar seg llina, mi sliɣ i Muḥ Ɛemran, ad ssawḍeɣ sslam i Muḥ, am akken d-theddrem seg llina, yekker-d dagi di tmurt n Leqbayel, yekker-d yella ixeddem, am akka d-teqqar, yella ixeddem d aḍebbax. Ulac amkan ur d-teǧǧa ara. Alors iḍebbaxen mi ara ttqeṣṣiren akken yettɛawan, yella toujours guitare gar ifassen. Il y a toujours une guitare, alors yelmed di tkuzint, yelmed di lmusiqa. Mi d uffir, iruḥ kan yeɛki yugi ad yesban iman-is. Mi tenniḍ ad nuɣal ar ṣṣut-ines, yeɛni yefka-yas Rebbi yiwen ṣṣut. Il a un siècle d'avance fell-aneɣ. Yeɛni, rien que ça. Ah oui, il a un siècle d'avance. Ur ẓriɣ ara nekkini amek ce bonhomme, comment, d acu n lqaṭi. C'est un, c'est pas moi, il a fait tout. C'est un virtuose. Nezmer ad d-nini c'est un virtuose, ama di lmusiqa, ama di la manière de chanter. D ayagi d-nniɣ, ixleq-d ahat yiwen n ṣṣenf, ixeddem Ccix Lḥesnawi, ur ixeddem ara akk ayen nniḍen. D'ailleurs, il est unique dans son genre. Yeɛni ixulef akk wiyaḍ, ih. Yaxi seg llina sliɣ-as i Si Rezqi iherdem akken ɣef Lḥaǧ Mḥemmed Lɛanqa. Ça veut dire que muqel, yexdem-d lmusiqa muqel kan. Il s'est inspiré de la musique latino-américaine. Il a adapté les paroles kabyles avec une musique, je sais pas moi, c'est vaste ce qu'il fait. Il a fait de la valse, du tango, de Il a fait tout. La bossa. Ah, yexdem, voilà, muqel kan taɣect-nni n lmusiqa ya bnat ṣṣuḥba. Neɣ ay la hop, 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 la hop. Dans l'espagnol au cerceau. Comment qu'il s'est inspiré? Et plus, je sais pas comment il fait des notes exceptionnelles. Il a un genre musical, yeɛni, weḥd-s. Il a un genre unique, weḥd-s. Uma yeɛreḍ akka ahat bnadem, il va faire du Ccix Lḥesnawi, yeɛni ad yurar tizlatin-is, neɣ ad tent-yecnu, neɣ, ahat c'est pratiquement mission impossible tikwal a Ccix Ṣaleḥ, hein? Ah oui, yeṣɛeb lḥal, yeṣɛeb lḥal, ah oui, moi j'ai souffert avec lui. Ah oui, il faut, ah non. D'ailleurs, quand j'ai commencé à chanter ces chansons, c'était difficile de comprendre ce qu'il disait. Déjà. Qqaren-iyi-d kra n wawal-nni, meḥsub, yeɛni, ur d-yessefham ara ameslay, yessefhem ameslay-nni xaṭi. Quand j'ai commencé à comprendre Ccix Lḥesnawi, cṭart lsan di lsis. C'était voulu, yeɛni, ccɣel-agi iɛemmed, iɛemmed deg-s. Iɛemmed, il fait exprès, parce que yekker di temɛemmert. Tamɛemmert d dawar n lsen-nsen, ma akken yerreẓ deg wammas, yerreẓ deg wammayac, tu vois, amek ixeddem. Alors, ma yeqqar iles-is, yessen, yesɛa llefḍ, ɛendu cṭart lsan s taɛrabt. Akka i qqaren dɣa di le domaine-agi neɣ di les chebistes. Il a une technique, il a une façon de chanter exceptionnelle. D'ailleurs, tu as tout à l'heure une chanson, avec plaisir. C'est un peu difficile de comprendre ce qu'il dit. La preuve, Ccix Ṣaleḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛni, imi d-tenniḍ, yeɛni, le point-agi. La plupart n wigad iḥemmlen Ccix Lḥesnawi, ttruḥun ttnadin ɣef les versions tiyaḍ, les chansons, i wakken ad fehmen imeslayen la première version. Oui. Par exemple, Maison Blanche, Maison Blanche, par exemple, ami d la troisième version i tt-neḥfeḍ, i nefhem d acu. Alors, la troisième version, xedmi-tt Berwali, teqqim ma tebɣiḍ akka cwiya ad tt-id-xedmeɣ. Très bien. Eh ben, dinna ara tfehmeḍ mliḥ imeslayen d acu d-iqqar. Am taḍuṭ deg uqerdac, am ɣer dager imcac, ami d umbeɛd. Llan kra isefra daxel. Ini-d yiwen, lukan i kkaten s izerman yeddren, ur tfehmeḍ ara acu d-iqqar. D wagi d Ccix Lḥesnawi, bac kan ad nẓer belli c'est pas rien. Mkul taɣect yesɛa yiwen umeslay daxel, yewɛer bac ad tfehmeḍ. Donc, il faisait exprès, a Ccix, hein? Ccɣel-agi, yeɛni, iɛemmed deg-s. Balak iɛemmed, neɣ, voilà, balak iɛemmed, balak iɛemmed, balak iɛemmed, balak, c'est ça la touche du maître. Acu twalaḍ keččini? Acu twalaḍ keččini di ccɣel-agi? Nekkini, quand j'ai commencé à comprendre, nniɣ-as nekkini akken i yettɣenni. Il chante. D'ailleurs, tikwal ad yeskerker kma ɛwacer. Voilà. Mačči d ticin, c'est une technique. Ad yeskerker akkenni, alors ameslay-nni ur t-tfehmeḍ ara. Ḥaca ma terẓiḍ aqerru-k mliḥ, mliḥ, neɣ balak, tu es obligé de faire des recherches pour comprendre ce qu'il dit. Eh ben, ayagi akk, ma yella tewjed, ma yella yewjed umundul-nni-inek a Ccix, à côté, srid ɣef lemwaji n Radyu n Tizi Uzzu. Muqel ma yella kra ɣ-d-theggaḍ, ilmend n tejmilt-agi. Xas akka, ayen i d-nenna, ilaq-nteɣ ahat, ilaq-nneɣ ahat 3 ayyam neɣ 4 ayyam, i wakken awal ur ikeffu ara ɣef Ccix Lḥesnawi. Ass-agi dɣa, deg uḍan-agi n Remḍan, deg uḍan-agi n lekmin, ad nendu d lɣaci, ad ten-nwanes s tejmilt-agi i Ccix Lḥesnawi. Atan ihi usawaḍ ɣur-k, a Ccix Ṣaleḥ, keččini d ugambar-nni yellan ɣur-k. I ugad akk qqimen deg uxxam, ad sen-d-hduɣ taɣect-agi n Maison Blanche. Maison Blanche, attan ihi di lxaṭer-nsen. Maison Blanche. Tura ma vraiment ad tt-id-xedmeɣ la dernière version, neɣ ad xedmeɣ kan tinna n Akken i tebɣiḍ, a Ccix, akken i k-isahel lḥal, akken i s-tḥusseḍ. Ah, ben, ad xedmeɣ yiwet normal direct. Atan ihi Ccix Ṣaleḥ yid-wen, Ccix Ṣaleḥ Mɛemmer, di tejmilt n Ccix Lḥesnawi d asmekti, tajmilt d usmekti srid ɣef lemwaji n Radyu n Tizi Uzzu. Ad tt-id-hduɣ i Izzayriyen, ugad akk qqimen deg uxxam, confinés am nekk. Eh ben, tanemmirt a Ccix Ṣaleḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, asawaḍ ɣur-k. Tanemmirt. Lezzayer tetthewwal, kul wa s wansi iɛewwel, leqbala ur yessewwel, la Maison Blanche, la Maison Blanche. Lezzayer tetthewwal, kul wa s wansi iɛewwel, leqbala ur yessewwel, la Maison Blanche, oh, la Maison Blanche. Tuddar qqimen d tilawin, ɛemmer sɛan zzinawi. Win yesɛan ul-is d aḥnin, lhemm nnig ulac, lhemm nnig ulac. Lɛibad merra, muɣli mebla lhedra, ur iban d leḥzen neɣ d tameɣra. La ṭuṭ deg uxerda, la ṭuṭ deg uxerda. Tehun lɛibad merra, tmurin n lehna, ur iban leḥzen neɣ tamuɣra. Taṭut deg uxerraz, taṭut deg uxerraz. Ad yettwaqqen s leslayen, sani yewwi-d lemlayen. Nuḥ seg wass n uɛamayen, tuɣal inurar, tuɣal inurar. Tura yeffeɣ lexbar, am ilemẓi am umɣar, tekfa-t lxemam d uḥeḍar. Tferḥeḍ urar, tferḥeḍ urar. Tura yeffeɣ lexbar, am ilemẓi am umɣar, tekfa-t lxemam d uḥeḍar. Tferḥeḍ urar, tferḥeḍ urar. Ad ferqen imeẓẓi mazal, iḥuzem mmi ɣezzal, tilawin selsent lmal, wujden warrac, wujden warrac. L'avion suqen la réclame, lbabur yesɛin addal, tazid lhedaf uqeddam, ɣur d agar imzal, ɣur d agar imzal. Suqen la réclame, lbabur yesɛin addal, tazid lhedaf uqeddam, ɣur d agar imzal, ɣur d agar imzal. Alamyun ad tɛeddi, lbabur yeswa sidi Ṛebbi. Ṛebbi ad ikun ujul-im, ad ikun ujul-im. Ṣaḥit a ccix, ṣaḥit, tanemmirt tameqqrant, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, tanemmirt tameqqrant, keččini i d-iferqen akka yid-neɣ tizlit-agi. Ukan ad d-nuɣal ɣer s imeslayen, hada c'est une occasion a ccix, i wakken ahat imeslayen-nni i iweɛren, imsefliden d temseflidin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ad ten-id-fehmen ahat ass-agi d tagnit, i wakken ad fehmen, ad ẓren d acu i d-yeqqar Ccix Lḥesnawi di tezlit-a. Ncallah, ad yiwwas ad nɛeddi ɣur-k ɣer ṛṛadyu, ad t-id-tefru akk. Aya, très bien. Mazal lxir ar zdat. Tanemmirt tameqqrant imi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ. Ay, ilaq kan yembawen anda akken i s-yeqqar-as, tinna n Ṛebbi lmeɛbud, ad d-sefruɣ ciṭṭaḥ après. Tagi n Ccix Lḥesnawi ad tt-ǧǧeɣ yiwwas ma ruḥeɣ ɣer la radio. Ini-as win i d-yekkren isufer, iruḥ yegzem lebḥer, yeqsed tamurt ur yessin. Après, ini-as, bgessam. Bgessam. Alors, dagi, yebɣa ad d-yini, bgessam, argaz yeẓwer. Yebgessam, argaz yeẓwer. Tfehmeḍ-iyi-d, a Lmehdi? Yebges am argaz yeẓwer. Yebges, netta ma d-yini, bgessam. Bgessam. Igzem-it. Voilà. Tanemmirt a Ccix Ṣaleḥ. Dagi yeqqar-d, dagi yekfa unejli blac, aṭas n leḥwayeǧ i yellan. Yiwwas ad neqqim dinna, ad t-id-propose, ad tessruɣ kullec. Di lehna Rebbi a Ccix Ṣaleḥ, ad d-yefk Rebbi tignatin, mazal lxir ar zdat, ncallah. Ya xuya, wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i usawel-agi, uneɛruḍ-agi i d-tɛerḍem. Avec plaisir. Sslam i Si Arezqi, i Muḥ Ɛemran, i Iḥesnawen-nneɣ akk en général, Leqbayel s umata. Ad qqimen a xuya deg uxxam, ad konfinin iman-nsen, ncallah, ad tifrir tagut. Ncallah a Ccix Ṣaleḥ, tanemmirt tameqqrant a Ccix Ṣaleḥ, imi d-tekkaḍ yid-neɣ di tejmilt-agi n Ccix Lḥesnawi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, ruḥ di lehna-k, ad isahel Rebbi. Yella-d yid-neɣ, donc, llan-d yid-neɣ inebgawen n wass-agi yid-neɣ s ttawil n tilifun, yella-d Mass Muḥemmed Uɛemran, i d-ixedmen akka cṭaḥ la biographie, d-yewwin awal anda i d-ilul Ccix Lḥesnawi, d wamek iruḥ ɣer Lezzayer tamaneɣt, di lkartyi n La Casbah, iruḥ ɣer tmurt n Fransa, anda ixeddem d aḍebbax, umbeɛd nehḍer akked Si Arezqi Xelwaṭ, gma-s n Ccix Lḥesnawi, yehḍer-aɣ-d akka ciṭaḥ ɣef temẓi n Ccix Lḥesnawi, d wayen i t-yenfan ɣer tmurt n Fransa. Nekfa-tt akked Ccix Ṣaleḥ Maɛmar, i d-yewwin akka tizlit-agi, La Maison Blanche, deg yiwet la version d tamaynut, ur nessin ara aṭas medden. D tajmilt i nebɣa ad nerr i Ccix Lḥesnawi. Ayen i d-nenna drus, meɛna yuklal leqder, yuklal akk tijmilin n ddunit. S wayagi i d-nessaweḍ ɣer taggara n ttiɛad-nneɣ yid-wen i wass-agi. Ttiɛad yid-wen ddurt i d-iteddun deg wuḍan n Remḍan, lexmis, lǧemɛa d ssebt, si 10 ar ttnaṣfa n yiḍ. Ttḥadaret iman-nwen d twaculin-nwen. Ahil n Radyu n Tizi Uzzu yettkemmil 24 tsaɛtin ɣef 24. Ttiɛad yid-wen ddurt, taggara n ddurt i d-iteddun deg wuḍan n Remḍan. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ṣaḥa sḥur-nwen, qqimew di lehna d lxir. Ad iɣriben, neffeɣ-d nsaḥ, neffeɣ-d ɣef ṣṣeḥ, yeṣɛeb lefraq lwaldin. A bab n lxir, lazem yefreḥ, ur yelluẓ ur yettnefḍaḥ, ur ijaḥ ur itettu ddin. Ffeɣ-d ay iṭij n ṣṣbeḥ, aɣrib ad yefreḥ, efk-as i lɣurba-s lḥudud. Ffeɣ-d ay iṭij n ṣṣbeḥ, aɣrib ad yefreḥ, efk-as i lɣurba-s lḥudud. Ṛebbi lmeɛbud, Ṛebbi lmeɛbud, a wi ṛwan akal lejdud. Ad iɣriben neffeɣ-d ǧemla, neɛlem nwala, neqsed timura n medden. Laṣel iban-d s lala, tikli s qbala, iskabar lɛebd zeddigen. Ur ileḥḥu d menwala, ittas lbala, di tmurt-is yesɛedda leɛyud. Ur ileḥḥu d menwala, ittas lbala, di tmurt-is yesɛedda leɛyud. Ṛebbi lmeɛbud, Ṛebbi lmeɛbud, a wi ṛwan akal lejdud. Win d-yekkren yettɣerreb, icerreq iɣerreb, iruḥ yeǧǧa tamurt-is. Ar d-yessin tidet d lekdeb, deg-sen ijerreb, ad yeḥfeḍ abrid-is s lqis. Ɣer wexxam-is iḥezzeb, ccer yeṣɛeb, yeḥṣa s tewser tetteddu-d. Ɣer wexxam-is iḥebber, ccer yewɛer, yeḥṣa s tewser tetteddu-d. Ṛebbi lmeɛbud, Ṛebbi lmeɛbud, a wi ṛwan akal lejdud. Berra iruḥ yegzem lebḥer, yeqsed tamurt wer yessin. Deg ssam argaz yeẓwer, yecfa f leɛna d ccer, yeḥṣa dayen i t-id-yewwin. Ɣer wexxam i t-iḥebber, ddunit tewɛer, laṣel ayetma ibennu-d. Ɣer wexxam i t-iḥebber, ddunit tewɛer, laṣel ayetma ibennu-d. Ṛebbi lmeɛbud, Ṛebbi lmeɛbud, a wi ṛwan argaz n lejdud.